Coucou, aujourd'hui, confiture de citrouille. Donc j'ai jamais testé, hein, donc on va voir ça pour voir si c'est bon. Alors là, j'ai 2,8 kg de citrouille, j'ai 2,4 kg de sucre, du jus d'orange, 700 ml et 700 ml d'eau qui est déjà dans la citrouille. Ensuite, j'ai de la noix muscade et puis de la cannelle à votre goût. Voilà, jus d'orange. On laisse cuire. La citrouille cuit à petit bouillon, je vais ajouter le sucre. Voilà, je vais laisser cuire. Et ben voilà, j'ai mixé. J'ai mis en pot. Il n'y a plus qu'à goûter.